Mae'r hebanau coch yma yn dod yn gyflym iawn y bore yma, un dosbarth yn symud i'r llall yn eitha cyflym, a llawn gyfarchiadau gwresog yn yr adran yma o'n blaenau ni fan hyn, Merlod Cymreig a dosbarth i ebolion o gaseg, a hynny'r benywod, yr ebolion benywedd, Brook Hall Foal wedi dod yn fuddigol, a llawn gyfarchiadau i Mr. and Mrs. John Greenleaf sydd yn berchen ar Brook Hall Foal. Fel yr arfer, mae wastad yn bleser i weld yr rhai sydd yn dod yn fuddigol yn cael y cyfle wedyn i ddangos pam i bod nhw yn deilong o'r rhuban coch yna. A dyma ni yn dangos tipyn o ysbryd. Mae Brook Hall Foal yn fuddigol yn y dosbarth yma i ebolion o gaseg ar gyfer y benywod yn fan hyn yn adran y Merlod Cymreig. Llon gyfarchiadau gwresog felly i Mr. and Mrs. John Greenleaf a Brook Hall Foal.